Nou bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 1 Desanm. Nou konmans avek bann gran tit. Konsey Nasyonal pour VIH SIDA i komemor 30yenm Lazournen Mondyal SIDA avek en port ouvert. E pour sa menm lokazyon, Prezidan Danny Faure ti envite doner kot aktivite ki'n fer Praslin. Lopital Anse Nord ek Hospice i ganny en donasyon fan avek Friends of North East Point Hospital and Hospice. En senkantenn travayer konservri ton Losean Endyen i fer travay volonter Paradis des Enfants. Apre 3 zour vizit La Réunion, Annick Girardin i kit sa departman ozordi. Annou swiv nouvel an detay aprezan. Konsey Nasyonal pour VIH SIDA i organiz en lazournen port ouvert lo laplenn Freedom Square ozordi pour partaz lenformasyon lo sa size. Malgre lapli, seremoni louvertir i fer bomaten an prezans Minis Dezinyen Max Dumondon, bann manm Komite VIH SIDA dan Lasanble Nasyonal e lezot envite. Sa aktivite ti pe komemor 30yenm Lazournen Mondyal VIH SIDA ki ozordi. Depi Zanvye ziska Septanm sa lannen, 87 nouvo ka VIH SIDA in ganny raporte. E an tou, i annan 676 dimoun ki'n raporte avek sa viris. Menm sa, selman 434 parmi zot ki pe swiv tretman. Sa sitiyasyon alarman i montre kantite travay ki reste pour fer avan ki VIH SIDA i ganny eliminen an lannen 2030. E zisteman, sa aktivite Freedom Square ozordi i form par kanpanny pour sansibiliz dimoun lo sa size. Menm si ti annan lapli, louvertir sa lazournen ti fer bomaten, kot en labouzi ti ganny alimen e tou dimoun ti ganny envite pour siny en pledge, kot zot in promet pour partaz sa lenformasyon avek lezot dimoun. Akoz bokou nou ki fer, nou annan sa lafreyer pour nou al devan, pour nou teste. Alor, ler nou fer en aktivite parey pour anmenn tou lafanmir ansanm, lide deryer la, se ki ler tou lafanmir vini ansanm, nou kapab pran nou responsabilite osi pour nou regarde, be, nou sitiyasyon lasante konn li avek VIH SIDA. Konpran? I annan serten nou petet fason ki nou pe viv, nou viv en lavi ki nou dir, be nou pe viv oke, nou an ord. Me, but yet, i annan bann serten keksoz osi ki nou pe fer, bann serten kalite pratik ki nou pe fer, ki met nou a risk. E anliny avek sa aktivite ozordi, nou pa zis ki ou teste ou konn ou stati VIH SIDA, me osi ganny en pti pe plis lenformasyon lo sa size. Konn ou stati i tenm pour Lazournen Mondyal VIH SIDA ozordi. Sa tenm i met lanfaz lo lenportans pour en dimoun konnen si i annan sa maladi oubyen non. Minis Dezinyen Max Dumondon ti enn parmi bann dimoun ki'n profite ozordi pour fer zot tes. E zisteman, in met lanfaz lo sa tenm. Si par egzanp ou HIV pozitiv, i enportan pour konnen bann keksoz ki ou bezwen fer, i enportan pour al rod tretman. Akoz ozordi tretman, gouvernman i donn tretman pour nanryen pour bann dimoun. E an menm tan osi, pour kapab ale al rod plis lenformasyon lo la, e osi ed bann dimoun konmsi ki otour ou, partaz sa lenformasyon ki ou annan, e an menm tan osi ankouraz bann lezot dimoun pour zot osi vini, pour vin fer zot tes. Mon krwar i enportan ki ozordi nou tou nou fer en zefor konmsi pour nou vini, pour nou vin fer nou tes, pour nou vin devan, pour nou ankouraz bann dimoun dan nou lantouraz, dan nou kominote pour zot vin devan. Mon pa war okenn rezon akoz dimoun i bezwen konmsi kanmi oubyen i bezwen ezite pour zot kapab vini, vin fer zot tes. Okontrer, pli boner ki ou kapab fer ou tes, i pli bon pour ou ankor. E sa ti enn bann aktivite ki manm piblik ti kapab fer ozordi Freedom Square. Tou dimoun ti kapab vin teste pour VIH SIDA e konn zot stati. E pour sa menm lokazyon, pour komemor sa lazournen VIH SIDA ozordi, Prezidan Danny Faure ti envite doner kot aktivite ki'n fer Praslin. E la, Prezidan Faure ti alimen labouzi an memwar bann ki pe viv avek sa maladi. E lalimyer sa labouzi i osi en senbol pour bann ki pa ankor konn zot stati. Demen nou pou annan en reportaz lo sa size. E State House in enformen ki Prezidan Faure pe al lo konze aletranze apartir demen le 2 ziska Mardi le 4. E vi ki Vis Prezidan Vincent Meriton i osi lo misyon Zapon pandan sa letan, se Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ki pou responsab bann portfolyo ki tonm anba responsabilite Prezidan Faure e Vis Prezidan Meriton. Madanm Mondon pou osi desarz okenn fonksyon ki Prezidan oubyen Vis Prezidan i annan pou fer anba Konstitisyon pandan zot labsans. E sa i anliny avek lartik 56 ek lartik 75(4) Konstitisyon Repiblik Sesel. Lopital Anse Nord 2 ek Hospice i ganny donasyon en trantenn fan avek Friends of North East Point Hospital and Hospice. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam i dir ki sa donasyon ti en bezwen reel pour sa de lenstitisyon. Hospice i sa lenstitisyon kot pasyan i admet letan zot annan bann maladi grav parey kanser e zot bezwen bokou swen e konfor. Friends of North East Point Hospital and Hospice in donn sa donasyon 36 fan zisteman pour ogmant konfor bann pasyan. Se direkter Mauritius Commercial Bank, Bernard Jackson, ki osi en manm Friends of North East Point Hospital and Hospice, ki ti remet sa bann fan avek Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, dan prezans bann manm Friends of North East Point Hospital and Hospice e osi zofisye senior Minister Lasante. There were a number of projects which have already been done by the other members of the NGO, which I think they should be very proud of. And I'm thinking of all the renovation work that was done by Mason Group, which was quite amazing. And looking at that, I said, well, if MCB has to do something, let's look for that one thing that could add value and improve the experience and lives of both the patients and staff of the hospital. So, Pour son par, Minis Adam ti dir ki bann tel donasyon i permet Minister Lasante servi son resours limite dan lezot laspe swen lasante. The main challenge that we are trying to address in 2019 is to improve the staffing levels. And so having this kind of support on an infrastructure level allows us to also look at resources that can be put into the care of patients, and that is directly through the staff and improving the staff to patient ratio. I would like to particularly express our appreciation to the staff members who do a wonderful job and are really dedicated and committed towards giving the best care possible to their patients. Friends of North East Point Hospital and Hospice in dir ki zot pou travay lo ankor proze pour ede soulaz lavi bann pasyan lopital Anse Nord 2 avek Hospice. Dan ankor 24 zour nou pou fet Nwel e bokou dimoun pe met zot dan sa lanbyans. Brass Band Lazenes ti anvil kot Orion Mall bomaten, kot zot in perform diferan morso pour ede met plis lanbyans dan lavil. Sa i osi premye fwa ki sa lorkes i perform an piblik. En ventenn zenn aze depi 12 ziska 16 an i form parti sa lorkes. Zot sorti dan diferan lekol segonder, enkli Pointe Larue, Beau Vallon, Anse Boileau ek Perseverance. E bomaten ti premye fwa ki lamazorite parmi zot ti perform devan en piblik. Sa bann zenn in zwe en varyete lanmizik parey polka, reggae, me laplipar sa ki zot ti pe zwe ti relye avek lafet Nwel. Premye fwa mon perform, ti en pti git per. Wi, non, ok. Akoz ou ti per? Ta dimoun. Mon ti tranble. Mon ti en pe kontan. Mon ti kontan kontinyen ziska ler mon gran. I annan 3 an ki zot pe swiv staz formasyon pour zwe diferan lenstriman, ki enkli tronpet, saksofonn, tronbonn ek perkisyon. E zot sesyon formasyon i dir pour 1 erdtan trwa fwa par semenn. Se Antoine Azemia, en personnaz renonmen dan lanmizik, ki zot lenstrikter. E sa i anfet trwazyenm lorkes ki Antoine Azemia i dir in ede formen. Zenn i pli enportan parski pour zot pran lerelev apre pli tar. Mon pe byen, byensir. Mon met zefor lo zot parski mon serye dimoun dan milye ou kapab. Selman zenn touzour i annan en relev avan. Ki annan ler nou pa fer atansyon sa. E dikou met lanfaz lo bann zenn. Mon dir, mon sorti en kou deor, parski pa kapab vin praktis tou lazournen, bezwen en pti, ou bezwen lans zot pour dimoun war zot. Akoz si ou fer keksoz ou kasyet, dimoun pa pou war. Alor, mon asire la, si dimoun i war zot bann piblik, e la, pour le moman, annan kantite demann pour nou al zwe, ki mon bezwen refize. Parmi spektater ti annan serten paran sa bann zenn e osi dimoun ki ti'n desann pour fer zot shopping, me ki'n ganny en bon pti sirpriz. Mon kontan, mon pe soz bann lenstriman, bann zot lenstriman i bon, mon pe zwe avek. Performans bomaten ti ale pour en pti pe plis ki 1 erdtan. E dan sa lanbyans lafet Nwel, plizyer lakour avek lakonpannyen pe profite pour fer serten travay renovasyon ou pas en pti kous lapentir lo bann miray. Kot Paradis des Enfants, i pa en leksepsyon. En senkantenn travayer sorti kot lizin ton IOT i ti kot Paradis des Enfants, kot zot in fer travay volonter. Pandan ki bann travayer sorti dan seksyon prodiksyon ti pe penn, lezot sorti dan departman lenformasyon teknolozi e enzenyer in plito aranz bann zouzou ki pa ti pe marse. Apard Seselwa, i osi annan bann travayer etranze ki travay avek IOT, enkli bann Filipino, Malgas, Ganeyen ki ti pe osi ede. IOT i dir ki zot in fer travay volonter kot Paradis des Enfants, in fer pandan 3 mwan, trwa Sanmdi konsekitiv. Jean-Paul Cadeau i Lean Manufacturing Excellence Officer kot lizin IOT e i ti pe kordin travay kot Paradis des Enfants. Community, konmsi pour montre ki IOT i konsernen avek lantouraz bann zanfan osi. Konmsi nou ede pour renovate en pe landrwa, pour lev li en pe son limaz. Nou pran lantouzyas konman sa CSR pour dan bann letan Desanm la. Why not? Nou give back to the community. Nou kolabor avek management Paradis des Enfants li menm, kot zot in rod bann materyo, e nou, nou vin donn zot manpower pour kouver bann louvraz. Annou vwar bann gran tit avan ki nou kite. Konsey Nasyonal pour VIH SIDA i komemor 30yenm Lazournen Mondyal SIDA avek en port ouvert. E pour sa menm lokazyon, Prezidan Danny Faure ti envite doner kot aktivite ki fer Praslin. Lopital Anse Nordais ek Hospice i ganny en donasyon fan avek Friends of North East Point Hospital and Hospice. En senkantenn travayer konservri ton Losean Endyen i fer travay volonter Paradis des Enfants. E apre 3 zour vizit La Réunion, Annick Girardin i kit sa departman ozordi. Vwala, mersi pour ki'n swiv bilten. Ziska laprosenn fwa.